Plung plang pleng. Uluk poloné. Cicing, eh. Encang. Eh, becak né misi poloné. Polon cangé. Oh, begedes. Cicing putih. Cicing putih. Nomplok cang. Oh, oh. Mulai dia. Oh. Jajal cang. Cicing jajal. Basang pedih. Begedes. Eh, be cicing kuluk cang. Cicing nak muluk kuluk. Ini orang mayong. Kéngkén nah ciné, cu nomplok cang, léklék, i melaib. Oh, oh. Nyak tanggung jawab besing tu. Mesaut cicing? Mesaut cang melaib. Kéngkén ya? Aing, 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 aing. Cicing nak muluk kain-kain. Yén cicing makruyuk cang melaib. Tapi sing nyalang, Bu, nggih, kalau sudah emosi nggih. Oh, cang maan soalnya gitu. Kéngkén jak kurnané. Sing, bina jak kurnané. Tawang, man. Bawaké sing lakurnan dini kang ngalih bil nyonyet. Eh, cang kan nginep di Belén. Encén mana nyonget-nyonget. Sing ada. Oh, sing. Yo mancing ngaliang cang bé. Ah, kan cang idlun nginep tuh di Belén. Oh. Mara teka jumah mata kiap basang seduk. Hah? Mara buka pintu kamar ada tain toké. Mara cang ukun ke meja kom kanyakan tain toké. Maklum lagi. Toké ada lah kamar mandi. Dia kena encah muju. Ya gak masalah nah diganti cang cuma ada aja toké to kal bani pesu mepeta sing mani. Itu. Gedeg basang cang alih-alih cang ternyata di duren bupet mengkeb. Itu ngoyo. Oh, alih cang tieng, alih cang tieng, ancuk cang. Ancuk. Cuk, kadang cang mekeledan yo. Man? Mar kadang cang tieng nongok kijak-kijak. Ben ancuk kadang cang. Ben gedeg basang cang. Kéngkén. Jajal cang mesin asné. Man? Eh, ibu toké kéngkén kena ibu diganti waké adu jumah. Daja kali ibu bani pesu meju mepeta ibu semani. Waké to, mar rumah waké suung milahan ibu penyu. Jadi ibu toké prawira ni loh kenyir lawan. Basang panas. Kéngkén. Kéngkén ci bani cing lawan cang apa sing itu cang? Mesaut. Mesaut toké. Kéngkén. Oke, oke, oke. Toké mula kéto di Bantiran, Tabanan, Denpasar. Oke, oke. Yén di Beleng, di Runuh, di Sukasada lén kéné toké. Kéngkén munyiné? Hah? Kéngkén munyiné? Dem di lambangé. Di lambangé. Jam 12 baru munyi. Munyi. Ada nak luh liwat. Heeh. Mari munyi ya. Kéngkén munyi. Geg, geg, geg. Oh, geg, geg, geg. Geg, geg, bangko. Toké muani. Toké muani. Yén toké luh lén. Oh, lén munyi. Macam di songkul kulé. Pasti bergema yo. Oh, gema. Kéngkén munyiné. Lén munyiné. Heeh. Nyededek, nyededek. Nyededek, nyededek. Katok aké. Hah? Ah. Toké. Oke, begitu ada nulungin sih gitu. Ing. Oh. Dia ngedem motoré. Oh, oh, begitu. Nyata rem, nyak. Oh, oh. Mari jalan 10 meter. 10 meter. Ngégol. Adi ngégol? Ban belakang pecah. Oh. Bengkel sing ada. Bengkel sing ada. Nandan cang motor. Béh, Ratu Betara. Uli dija nyai nandan motor? Uli samping. Cang matakon uli dija nyai nandan motor? Samping. Adi uli samping? Man. Ini kan pecah bané. Aw. Degain. Man. Pecah lantas. Man. Uli dija nyai nandan motor? Uli samping. Adi uli samping? Nandan uli samping. Uli dori nyorog. Uli malu ngedeng. Maksudnya kan? Mipit bangko. Maksudnya uli désa dija teka dija. Bungut ni bisi désa busan. Melam takon. Itu ang muani-muani kan. Lah anaké carca. Ya kan? Né, né, né. Sing kuangan ni janda pang telu. Nyén janda. Nyai. Dong awak-awak ini di Bantiran nyelak-nyelak cang orang cang janda. Cang sing janda. Apa adané? Balu. Patuh. Tulis cak cang. Ya kan? Kanti umur 63 cang sing nganten. Hah? Emang ten ada nak makena? Wé, Déwa Ratu, gas bajang. Oh, oh. Dokter hewan ke nunyuang cang sing nyak. Adi sing nyak bes dokter. Takut cang, ya sing lah panak cang ulianga janda cang. Jelema lengah. Adi gitu? Ilmu semakin canggih. Ya. Apalagi semua masalah pasti ada solusinya. Oh, cara dini pidan berat nak mayah peturunan. Jani odalan kéné mayah peturunan, mani odalan kita mayah peturunan. Akhirnya ada solusinya. Kaset. Oh, gitu. Sing mayah peturunan. Sing mayah. Ya, ya set, ampura jero Indonesia. Oh, gitu. Semua masalah pasti ada solusinya. Batas yang tadi lah anak kecil kan jero. Solusinya apa tawang? Apa? Kawin suntik. Kawin suntik. Heeh. Cang. Heeh. Kawin suntik. Heeh. Sing ning hotel. Kéngkén. Di Bondalem ada nak kawin suntik, godel kan. Sampi kawin suntik. Suntik, suntik. Wong cang. Sampi. Bisa nyatkat kan janda, janda. Betakon malu sejarah cang janda. Kéngkén takon. Sejarahnya. Ulian cang dot sugih. Dot sugih, heeh. Gimana lacur? Heeh. Man? Yén kamu masuk apa, kalau kan prosesnya, jani panggal sugih, ngalih matua sugih. Oh, ngalih matua sugih. Heeh. Jangan, Den. Wih, cang nganten, ya tawang nganten. Iya. Cang nganten di Karangasem, matuan tiang Déwa Ratu sugih. Meliak sing kuangan tai. Tai bang ah. Sing kuang apa? Sugih gitu. Heeh. Suud masakapan tuturina jak matuané. Luung nek sugih, makan tidur, makan tidur. Kéto bo kena. Tapi suud masakapan tuturina jak matuané. Kéné matuané, "Eh, Luh, Luh Kenyir, negak malu di malu méméné, nah, dingang tutur méméné," gitu. "Oh, nggih, nggih, Mé," gitu. Mulai matuan cai ngomong. Kéné matuan cai ngomong, "Eh, Luh Kenyir, dingang munyin méméné, nah, mémé. Da kadén mémé mula sugih, cara jani pidan mémé sing ngelah apa, Déwa Ratu jam 4 mémé bangun sambil nyakan, sambil beradak sebegitu, anak mémé." Pas liu, cerewet kéné. Orahina cang bangun semeng-semeng. Hah? Cang berusaha bangun. Bangun semeng. Oh, jam 4 cang bebangun. Engkek to. Mesugi, mepupur, menci, selfie, pules. Durah cara. Yén dadi waluh, nganten itu. Matuané bangun jam 7, raga jam 6 suba bangun. Terus ke Lebih awal. Oh, begitu. Ngendiang api. Ngendiang api. Ngaé anget. Ngaé anget. Teka matuané Luh, jog seduh pun. Adi matua seduh. Téh seduh di kopi. Nggih. Tuh, Bu, makané dados tunas titiang nggih ring alit-alit riki nggih, wénten bajang-bajang, lanang istri, cewek ataupun cowok nggih, para pengalaman nggih titiang nggih. Jangan melakukan pernikahan dini nggih, jangan melakukan pernikahan sebelum kalian cukup umur, sebelum kalian punya penghasilan, karena itu neraka bagi hidup kalian nggih. Iku permintaan tiang. Oh. Ay, cariang. Nah. Pang 62. Yang cara né. Sing, Déwa Ratu 60 sing nganten poloné. Kono nganten. Engké. Nyuang sing ada. Niki juang gitu. Mekotek baris gedéné téh. Bungut ini. Oh, begitu. Dirai. Engké. Canak trauma. Engké. Ngigel ngon mik kéné. Adi trauma? Di Puan ngigel, di Buleleng, mik kéné bang. Kéké. Arja tas. Begitu. Tes, tes gitu. Di rangkiné. Tes, tes. Bungut cangé teteruma no. Apa bungut rek rambang, Bang? Jejang. Jejang. Siapa? Heeh, begitu. Ini jang. Yang ini bungut cangé. Protes kan. Oh, sing nawang lek. Yén ngomong, Engké. Nulis di WA, dija ngigel, di Bantiran. Begitu. Ini WA dia. Di Bantir. Di Bantiran. Ke depan tuh. Begitu nyanyi ke dija, San? Hah? Ke dija, San? Beke di Pupuan. Meli nasi basang seduk. Oh, yén ini bang nasi tasan, yén sing tasan. Karuan ini ibas tenget, karuan ini da ja jelema. Da ja jelema. Engkén. Da ja ibu-ibu. Toké karuan ngaba nasi menék. Eh, busan banget nasi, nasi bungkus. Oh. Ah, kresek barak. Heeh. Jangan sret. Hah? Nasiné puik. Adi puik. Ah. Adi puik. Sing ada nak nanyen. Cang kono nar takut ya. Yén cang bangun, yén gong bangun, cang masilian dasar. Begitu ada nek ben ibu-ibu. Heeh. Niki ajengan gitu kan. Ajengan. Jawab cang. Heeh. Bu tawang gitu. Sing ada ngajak yang gendang tuh. Sing juari, cang. Mbak, adi sing juari. Hah? Adi sing juari. Entu sangkalang. Yén jemak nasi. Heeh. Lak nak lén. Nak lén. Yén sing ajeng basangé seduk. Eh, jero, ampunang nikang kénten, jero. Ampura jero tiang niki kan memeriahkan tiang dija ngayah tiang iring taksu, dija tiang ayah tiang ten nunas ten amplop busan tiang icén amplop. Bungut, bungut. Ih, busan tiang icén amplop kan Pak Ketua LPD. Tiang, wih, tiang kembalikan amplop itu. Kembalikan amplop né. Oh, uliang tiang amplop né. Wes né, ja. Jang di tas. Eh, manis sing ngigel lo. Lali ke Buleleng ya. Oh, iya kan. Klepotiné bungut deh. Dia orang kéto, iraga ngigel, apalagi memeriahkan Hari Raya Galungan dan Kuningan, sing dadi ngidih pipis. Oh, sing dadi. Apapun itu LPD. Oh, sing dadi. Hé, iraga ngigel dini. Penting nunas pejati. Tuh ada pejati. Oh, pejati tunas. Eh, kija to, kija to, kija to. Kija to. Wéh, wéh. Hé. Ini ada pejati. Oh, pejati. Cén pejati. Yén pejati cara di Bantir. Nah, iya ada gitu. Ada daksina. Ada daksina. Ané utama daksina. Oh, daksina. Isin daksina tawang. Apa lo? Pala bungkah, pala gantung macam pitu. Ada bisa pitu? Petek nah. Heeh. Nyuh taluh pangi tingkih baas canang. Dur canangé pis bolong limang keténg. Oh, artiné raga dija ja ngayah cukup man nunas pejati. Oh, misi sesari pis bolong limang keténg. Cukup pis bolong limang keténg? Cukup, ngon teteh pis 5 jutané pang sebeker. Sing nawang lek ké. Pis liu. Pis liu. Sesari tunas. Sesari. Sesari. Se. Sedikit-dikitnya. Sa. 1 juta. Ri. Ribu. Patuh kan ya. Né tolih. Engkén? Sing misi sesari. Kéngkénang uningang. Yén sing misi sesari, uningang. Ratu, yang ngaturang peres pejati, sesariné ngebon gitu. Men, apa? Ini ada jaja pel-pelan gitu. Men, ini ada kéngkénang. Jaja matahari itu ada ané. Sing not. Sing nawang lek ya, duh. Méh, méh. Pejati di tengah tepuk, San? Tepuk. Kéngkén? Né misi taluh jit. Taluh mula uli jit té pesu. Sajan jelema buduh sajan. Aduh, Ratu Betara. Icang ngorékina ada request. Request. Oh. Ngidang ngigel jogéd kéto cang. Oh, nyogéd. Yé, cang udah tahun 72 cang ngigel jogéd. Oh, ngigel jogéd. Oh. Oh, kali jani. Oh. Kayang jani. Oh, nu idup, nu ngigel. Oh, nak kéné san jero bendésa, oh, benjep yang ngin jogéd nah luh kéto. Nak ada kéné uling kéné hadiah untuk pengibing terbaik kéto. Akan dinilai nyén. Jero mangku jelada, ba melinggih dari yang guru. Jaga nu idup astungkara. Oh. Oh. Méh Ratu Betara. Engkén? Nggih, sané seneng ngibing, ngiring durus. Nggih, malu cang nyemak kepet. Kepet bisi té. Nggih, sané seneng ngibing, durus ngibing, nggih. Akan dinilai oleh jero bendésa. Untuk pengibing terbaik akan mendapat hadiah, nggih. Menginap satu hari satu malam di Merajapati. Di Merajapati. Bungut cicing. Ajin Bu Wayah nu masih teka awakné, oh. Astungkara. Ayo. Mabuk nyonyo niki uning nyonyo, yén ibu-ibu nika nyonyoné cap Nokia. Ibu-ibu, Nokia. Nongol ketat indah asli lho. Ah, yén né nyonyoné cap Ericsson. Heeh, enak diraba isinya spon. Apa? Ayo, Cok. Adi bengong. Mulih bayu. Adi nak lengar to. Nak lengar ubat to. Apa? Nyén ja lengeh naar manas, silapin lengarné. Tak cat gén. Sing kéto, to ubatné. Nak lengar to luung. Apa luungné? Iya, nak lengar to biasanya bos. Bos. Karena dia banyak memikirkan hartanya, banyak memikirkan bisnisnya. Hah? Heeh, ya nyenyak ada nak lengar. Ing, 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 ing. Nak lengar memang demit. Adi nak lengar orang demit. Kudu sing bang idup engké ada. Ini mau mula cacat kan? Ané pertama ngibing. Heeh. Ajak cang selfie. Heeh. Mara gerios kita. Hah? Bungutné bebo cuka. Ané nomor dua masih kéto. Kan? Béh, repot tinggal. Nang, nang, ning, ning, nang, ning. Seret kéto. Heeh. Sipahné masem. Ya, ané busan lén. Mungkin. Ané bapak ané mokon seduri to. Oh. Mara tebak cang seret, cek kéto ukun pak cang. Makesiab cang. Men. Déwa Ratu mabo parfum kan. Apa ora? Menyengat bau parfumnya. Apa to? Cap GPU. Aduh, ané bapaké uban to. Ah, kan. Nyongkok kan. Nyongkok. Begitu mancitan ngigal. Heeh. Kadén nak kerauhan. To jaké kunané ngigal diwak kéngkén to. Nyak to. Aduh. Suud monto magonjakan. Nah, saja-saja lo. Suud monto magonjakan ajak dadua geradak geruduk sing karuan entek ya. Merayakan hari raya Galungan Kuningan.